Çantamı aldım, ağlaya sızlaya, boynuma taqtım. Яркое солнце, легкий бриз, запах диких трав и величественные горы – это завораживающие пейзажи живописной деревни Кучукузень, расположенной в окрестностях Алушты. Каждый год уроженцы этого села и их потомки приезжают к родным местам на встречу односельчан. Главная цель этой встречи – сохранить память, передать ее поколениям, связать прошлое с будущим. Şu bayramnıñ büyük bir qıymeti bar. Neden? Çünki birinciden öz toprağımızda bizim ana-babalarımıznı hatırlaymız, olarnıñ isteklerini, arzu-niyetlerini ömürge keçiremiz ve aynı zamanda onıñ eñ büyük qıymeti, mana, bugün sağ olğan insanlar, bugün şu Vatanda yaşağan insanlar, şu ananelerni devam etken insanlar, mana, sizsiz mındadır. Onıñ içün bizim içün bu eñ büyük bayram budır. Раз в году этот старинный парк в деревне Кучук-Узень оживает. К родным местам спешат те, кто родился здесь до ссылки, чьи сердца долгие годы питала любовь к родной деревне. Сегодня они рассказывают детям и внукам о трагических страницах истории своего народа. Вспоминают в своих молитвах сильных и благородных предков, переживших депортацию и многолетние скитания вдали от родных мест. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب До депортации в селе Кучук-Узень проживало 2500 человек. Это были преимущественно крымские татары, которые отличались своим трудолюбием. На весь Крым славились ухоженные, богатые урожаем сады и табачные плантации Кучук-Узеня. Anam işlerdi, babam işlerdi kolhozda. Anam fideye işlerdi, tütün fidesi yapardı. A babam kolhozda ne? Qayıqçılar bardı. Elek balığı tutıp keldi kolhozda, kolhoz halqqa dağıtırdı elek balığı. Kolhoz penir berirdi, caylav peniri, boçkanen tuzladı. Сегодня вернувшиеся на родину выходцы из Кучук-Узеня встретились со знакомыми и родными, окунулись в прошлое, делились воспоминаниями о счастливом и беззаботном детстве. Разбросанные по разным уголкам Крыма, они бережно хранят историю родного села. Men Qırımğa qaytqanım amma köyüme kelalmadım da. Biz daa yarı yolda yüremiz, Canköyde. Daa Qırımğa kelalmadıq, köyüme kelalmadım men daa. Men 90 yaşına keldim. Ya sağınıysıñ da, topraq da, ana-baba toprağı da sağınıyıq da. Cemaatımı, halqımı sağınayım. Ana körüşüvde körüşüm, bayağı adam kördim, tanığanlar meni çoq. Köyümi pek seveyim. Men ne qadar Özbekistanda yaşasam da, men bir kün Qırımı unutmadım. İ er zaman tüşüme körerdim, mana Alla qısmet etsin Qırıma varmaq. İ Allaya men pek razımın, keldim, şükür, Qırıma, no, uje qartlığıma, koneçno. Yaş olğanda olsaydıq, daa güzel olurdı. Bu yerlerni sevem, gena sevem, gena kelirim inşalla. Ana, doğğan yerimi unutmayım. Встречи односельчан важны не только для тех, кто родился в этих местах. Они нужны и подрастающему поколению, ведь здесь говорят на родном языке, делятся воспоминаниями. Böyle körüşüvler pek faydalı. Ne içün? Çünki yaşlar, gençler, böyle küçük balalar, balaçıqlar, olar tanış oluylar beraber, beraberlernen. Soñ olar da diñleyler, ana tilimizni diñleyler, başqalarnı, qartlarnı öyle olarnı diñleyler aytqanlarını, soñ türkülerni. Ve bu adet bizim, bizim adetimiz, onı coyulmaq istemeyik. Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret qaldım, ey güzel Qırım.